Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya muliakan, kita hormati bersama, alena tomalebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Pinrang. Yang kita hormati bersama, Ibu Sekretaris Camat, yang saya muliakan dan saya takzimi, Kakanda selaku Kepala Kantor Kementerian Agama Kecamatan apa ini? Mattiro Bulu. Akhina Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Alamsyah. Yang kami muliakan Bapak Babinsa dan juga Bapak Babinkamtibmas. Yang kami muliakan para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa. Dan juga kepada seluruh jajaran panitia. Alhamdulillah, engkaki napasitaruko Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabarakkae, siddi acara, iyanaritu acara peringatiwi kehadiranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na iya tanae. Magi Nabitta namaladde ipoji urennu kehadiranna? Nasaba satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat. Jadi, iyaro Nabitta memang to yalengngi keistimewaan untuk memberi syafaat. Yasengnge syafaat, Bapak Ibu sekalian, pattulung okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu leteng assalamakengnge ko esso ri munri, ko meki tama suruga, dua mi lalenna. Nomoro siddi jalur pammase, iya ko pammase degaga tau missengngi makkeda kega ibadah iya mase. Tennia makkeda ibadah maraja, tennia makkeda ibadah madenni, makkeda dena siaga iya kecil, tapi iya ko iya toro nonroi pammasena Puang Allah Ta'ala iya passalamaki. Makkedai tau panrita, termasuk alena gurutta almarhum almaghfurlah, ada gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Makkeda nalemme'i Puang Allah Ta'ala pammasena ri lalenna pakkasiwianna atanna. Narahasiakangngi pammasewe Puang Allah Ta'ala. Jaji engka tu agaga narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala yasengnge ikhlas. Narahasiakan toi Puang Allah Ta'ala yasengnge amateang. Narahasiakan toi Puang Allah Ta'ala malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Narahasiakan toi Puang Allah Ta'ala pammasena lao ri atanna. Narahasiakan itu. Jadi, iya ko engka tau missengngi makkeda namaseka Puang Allah Ta'ala, itu kapau-pau itu. Iya. Jadi, iya tu yasengnge pammase, polokki Puang Allah Ta'ala lokko atanna. Makanya, biasa tu ko tu mangkalinga ceramah, utamanya ko takziah. Engka tu sejarah makkeda engka makkunrai WTS, asu madekka mi napinung, mijami tama suruga. Nasaba okkiro nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi aja tacapa ibadah mabiccu'e, Pak. Wedding jaji di 2000 ibantuangengngi tauwe, iyaro nassabari namasei Puang Allah Ta'ala. Engka sejarahna alena pangulutta Imamul Ghazali Syafi'i makkeda, mattengngangngi maroki kitta menulis, na engka lale maccekkeng okko cappa'na polopenna. Napatennangngi, de napakedoi, supaya lalat itu menikmati menginum tinta itu. Iyaro passabareng nayaleng pammase to ku Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu yasengnge rahmatan lil alamin, pammase lao ri sininna alangnge, sitongenna iya tauwe. Tania tau bawang. Jaji namotu lokko, lokko, lokko. Iyanatu ampai to matoatta riolo iya ko ele'i mappassolo wae. Napassoloi wae ko pacciri-ciri bolana. Maderriki idi anak monre manenna, makkoja-kojangi. Iya, magai. Padahal makanja niatna. Makkeda iya ko passoloi wae okkoe, wedding jaji engka ninu bere-berewe, engka ninu manu'e. Iyanaro nassidekka lokko-lokko. Tapi kadang kita tidak paham bahwa sedekah kepada binatang itu kita tidak berharap untuk ada balasan. Iya ko bali bola ibantu, engka mattajenni biasa balasan. Engka otona bali bola ipattekangi beppa supaya makkeda nalurengi ko engka matu melaui. Iya. Mogo iyotona, sorongan iyotona supaya nalurengi ko bosi. Iya. Jadi kadang suatu ibadah itu kecil, tapi di sisi Allah itu besar. Kadang to engka agaga ianggap maraja tapi mabiccu nilainya. Tapi iya ko pammase pasti rahasia. Jadi de tu nateppui Puang Allah Ta'ala pahalana ibadah wajib e, Pak. De nateppui. Puasa de niteppu pahalana. Magai? Nasaba pammase lalenna matu. Iya ko syafaat, ibadah sunnah, iteppu maneng. Iyanatu ampai maka tu ega ibadah. Apalagi makkokkoe aga maladde nacinnai tauwe. Naik umrah. Iya. Haji antri to. Umrah de to pada antri, Bu. Alhamdulillah, de to na antri to. Haji ni antri. Iya ko to melo haji de na antri. Gurutta magampang. To makkibua ujian. Iyami wedding menre haji, narekko nulle selesaikan iyaro najawab. Yakkibuarenni mulai pertanyaan tentang ibadah. Sebab mega menre Makka de napahangi. Kada aga kattano koe magi na to mattawapa. Ya ko nisseng maneng itu nappa jokka, insya Allah. Iya. Ya ko makkiro makura tau Allah. Apa nappai makkeda melo ites masih lemmeman. Iya. Iya. Jadi seandainya jamaah yang mau berangkat haji itu dites kemampuannya. Makkeda lao moga masigi massempajang ro. Nah, maka majasakka moga. Iya. Tapi maraji to. Nasaba iyaro Nabi Ibrahim engka memang to paddoangenna, nassabari namacinna maneng tette lao Mekkah. Nah, iyanatu namaderri waccara mappa. Makkeda engka masigi makura pabbere jamaah, nasuro imanna baca iyaro doanna Nabi Ibrahim. Wettunna nabawa anakna Ismail nasalaiwi okko Mekkah, engka tu paddoangeng nabaca. Iya, nassabari sininna anre-anrewe engka iti lao Mekkah. Iya. Okko Mekkah engka maneng tu anre-anrewe, namo sala engka to, kaju panasa engka to, padahal de'ga panasa itaneng koro. Iya. Kenapa? Karena memang doanya Nabi Ibrahim. Macinna maneng tau ello. Tasakamai ero tau de' nengka nalao Makkah macinna, liwe'pi cinnana tau polewe. Iya. Iya ko ciddi cinnana tau de' nengka nalao, tellu cinnana tau ko pole. Kenapa? Itu doanya Nabi Ibrahim. Nah, tapi ibadah itu ada ibadah yang sebenarnya pahalanya besar. Tapi malomo ipigau. Nah, kegana termasuk sempajang sunna duha malomo ipigau, tapi makkedai Nabitta, dua rakaat sempajang sunna duha, de' mumelo pasisele ibadah umrah satu kali kelak di hari kemudian. Siaga modala'na ko to melaksanakan ibadah umrah? 22 juta sampai 30. Iya ko massempajang sunna duhaki dua rakaat ko ele, siaga modala'na? Degaga. Iya. Kega ibadah magampang ijama? Iya engkae modala'na atau iya de'e modala'na? Magampang. Tapi maka macinna lo umrah, na de' tadduha. Hah? Ah, iyaro idi makkuye. Iyaro tau engkae duina, eloni umrah. Iyaro tau de'gagae duina, aja tama majanyawa. Assempajang sunna duhani, mallolongeng matokki tu pahala umrah, namo de' to jokka. Nah. Yang kedua, Nabitta makkeda, sempajang jumana tau kasiasie passelle menre'na Mekkah. Jadi, iyatu ko tau kasiasi lao majjuma itu pengganti ibadah haji. Akkasiagi tau kasiasi majjuma siminggu, anu siuleng, akkeppa, engka napi akkalima. Jaji, akkeppai tau kasiasi menre Mekkah, iya tau sogie ciceng sitau ko salama toi, menre matoi. Iyanatu ampai makanja ko to millau doang na to kasiasi. Kira-kira tulle mo perreng millau doang to kasiasi. Apa iya ko to kasiasi na tolo majjuma, appalanna sempajang Jumata pada appalanna haji. Iyanatu nakkeda Nabitta, hajinya bagi orang miskin itu pahala adalah sholat Jumat. Tapi engka tau kasiasi maborro. Biasa tau kasiasi de' nalo majjuma. Nah, tapi de' to gaga ko Penradi. Hah? De' to gaga. Engka. Maega. Ah, iya no pasengnge. Lao laloki majjuma, lao laloki majjuma. Apa akkatellumi tu de' tajjuma yattungka de' gaga halangan, kapere inaseng Nabitta. Fahuwa kafir. Iya. Jadi akkatellu, tapi engka toje to lao majjuma de' natama. Makkedapi pakkatobai barakallahu napattama. Ya? Iya. Maga hukumna tau makkero? Makkeda to panrita iya, na de' nadapi katobai de' nassa jumana. Pekkoni ko yattungkai de' to tama. Berarti nattungkai de' napassai sempajang jumana. Laomi majjuma de' nassa. Nasaba de' natama mangkalinga katobba. Apa iya tu sempajang juma e patanrakang. Duanrakang mancaji katobba, duanrakang sempajanna. Iya tu ampai de' nawedding to mabbicara narekko makkatobbai tauwe. Makkeda tu biasa digalak koe. Iye, makkeda narekko menre ri pakkatobbae ri mimbarae, de' nawedding engka ada-ada lino naleppakeng lillah. Nasaba iyana menre napakkatobba ku mimbarae, terhitung itu sempajang. Nah, makanya itu dua katobba terhitung dua rakaat. Makanya tudang pakkatobbae untuk mengambil khutbah pertama, pindah ke khutbah kedua. Tudang tu. Nah, itu kuncinna. Iya tona tu ampai pakkatobbae de' nabbere selleng. Nasaba okkopi matu sempajangnge nappa mabbere selleng. Jaji patanrakang, tapi iya ko monri saliweng mattole. Iya, makkedapi pakkatobbae barakallahu nappattama. Ah, makkeda to panrita de' nessa, apa nattungkai, iya ko tellu juma makkoro berarti kaperei Muhammad. Tapi de' to gaga ko mai, Pak, de'. Iya, insyaallah. Upasenni idi pakkatobbae aja na malampe katobbata. Engka tu ko kitta Barasanjie, napaponcoki, napalamperi Nabitta sempajanna, napaponcoki katobbana. Iya. Apa iya ko katobbae malampe, cakkarudui tauwe. Iya ko sempajangnge malampe de' to. Iya, makanya de' nawedding sessa. Jaji iya tu Nabitta tau liwe' kanja'na batena mapparenta. De' siseng namelo narekko masussai. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh berat terasa. De' nulle Nabitta mitai umma'na narekko menjadi beban. Makanya mappammulai sempajangnge tuli kurangi tu jumlahna. 50 mancaji akkalima mi jama, tapi nagenna matu 50 rewe' pemeng. Sempajang issae, makkeda Nabitta, bikin dewa kitaurengi ummakku narekko makkui wettu ni jama je makanjai. Jaji engka tu nengka Nabitta, Bu, nassempajang issa tengah benni. Tette-tette 2 liwe', melo tette 3 subuh nappa massempajang issa. Purani mabbere selleng Nabitta, nappa napoda sahabat e makkeda, "Kene de wakkitaurengngi narekko memberatkangngi untuk umatku, iya makanja sempajang issae ko makkuene jama." Karena di sepertiga malam itu doa mustajabah. Iya. Tapi mega tau makkeda iya ko itajengi lettu tette 3 dena nassempajang lettu. Iya. Nakkitaurengngi Nabitta ko memberatkan. Nah, itu carana Nabitta. Jadi iya ko tau mapparenta na namelo maccuri Nabitta, bettuanna setiap keputusan yang kau ambil jangan memberatkan jamaah. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta, aja musussaiwi padammu rupa tau. Iya ko paccaramako aja namalampe caramamu. Cakkarudduni tena tuli engka mopa maccarama. Iya. Mago pajaini. Iya. Imang aja namalampe bacamu. Ko majjamai te aja. Jadi iya ko majjamai tauwe aja namittai pajjama. Jangan membebankan sesuatu yang memberatkan orang. Tapi iya tu ampai agamae, ite gare eganna gaga diskon e. Engka agaga wajib mancaji dena wajib. Kega sempajang Jumat. Wajib sempajang Jumat, tapi iya ko musafir itu dena wajib. Sunnah. Wajib sempajang Jumat, tapi iya ko malasai tauwe disunnahkan. Bettuanna iya ko dena Jumat ko to malasa ladai, sempajang loro bawang. Musafir dena wajib. Iyanatu ampai ke pendapatnya Imam Syafi'i, makkeda dena wedding makkatobba musafir. Nasaba dena wajib alena massempajang Jumat. Iya. Deh. Engka to ikurangi. Kega sempajang jamak kasar. Laikurangi. Iya, patanrakang pancaji dua. Iya, biasa mo tajama kapang? Iya. Tapi ero Nabitta biasa mallaleng, ko 97 kilo, nallalengi Nabitta, mallaleng aje, aje pake, okko yase'na padang pasir e, de gaga bola, de to gaga bujung, de to gaga masigi, de to gaga jukajung. Mallaleng okko padang pasir e, 97 kilo, nappa najama sempajanna. Iya. Siaga di talaleng kalau kehidupanna? Dena laleng. Tudang okko toe kadera gabus mangase. Dena kana gesse matesso. Nappa nakurangi. Iyanatu nangka nakkeda, iya garo Nabitta najama kassara sempajannya, apakah itu rukhsah atau azimah, kemudahan atau keharusan? Engka makkeda kemudahan, berarti iya ko manyameng-nyameng mui aja banna mujama kassarai. Kerjakanlah sempurna. Nasaba iya Nabitta biasa ku yase'na kessi e malala pella-pella, sipella-pellana. De to gaga bola nonroi leppang, de to gaga bu nonroi leppang. Majjenne, de to gaga masigi, okkomi kessi e pacuru ulu e ko to magasanna massempajang, mattayamungi kessi maka to pella. Iya, maga pella e okko Makkah. Biasa ki pole Makkah to? Maga pella e. Tapasikarawani gare kessi e ko liwa i pella e. Mallala tai loro lettu assara Muhammad. Iya. Maga tenna liwa sessana. Jadi iya ko melo massempajang okko padang pasir e, mesa i bokka, rupanna ko suju ko kessi e. Najama kassarai. Yo ku idi sira 300 meter kasi masigi, sitengnga kilo kasi masigi. Iyanatu nengka makkeda, iya ko makkuero keadaangnge. Aja namujama kassarai. Jadi engka male itu makkeda kemudahan, engka to male makkeda keharusan. Makkeda de, iyaro sempajang jamae passidekkana Puang Allah Ta'ala. Aja mutolai. Nah, itu dua versi ya. Jadi aja natappangewang. Ya ko engka tau monro leppa jama i sempajanna, de namarigaga. Ya ko idi de tajama, de namarigaga. Nah, iyamitu ko sempajang ko kendaraangnge, mesti tolai. Ko to rewe lettu bola. Massempajang ko kiase otoe massempajang, ya ko lettu ki matu, ya sempajangngi pemeng. Diganti. Pada iya ko loka Papua, rata-rata pesawat Papua e subuh. Okko ki pesawat e na subuh, tapi tette 7 pi to lettu ko bandara e. Makkeda na de'na to massempajang subuh eleni, pas lettuki, noki lokko musallana bandara, assempajangngi subuhki pemeng. Nakkeda tennia na subuh, cocokni. Itolaiwi iyaro nassempajang ko pesawae. Nasaba iyaro ko sempajang ko pesawae, bihurmatil waqti. Hanya menghormati waktu. Yang penting ijama, lettuki matu, yulangi pemeng jamai. Apa itu ko sempajang tellumi? Adaan, qadaan, iadatan. Iya ko